"Man li ummati ba'di?" Soe nyang uroh umat lôn? Soe nyang jaga umat lôn? Óh lheueh lôn wafeuet, óh lheueh lôn lôn woe bak Allah Taala. Ci tanyong sigoe Jibril bak Allah. Nabi sampoe keuneuk wafeuet mantong geuingat geutanyoe. "Innal jannata muharramatun 'alal umam hatta tadkhuluha ummatu." Syeuruga nyoe lôn peuhareuem, wahai Jibril, peugah bak Muhammad, "hatta tadkhuluha ummatu," sehingga umat Muhammad tamong dalam syeuruga. Nyoe bukti keikhlasan Nabi Muhammad, neutem deungoe lôn peugah bacut teuk. Nabi Muhammad pernah beliau ditimpakan dengan kesedihan meninggalnya Abu Thalib, meninggalnya Khadijah, sedih Nabi Muhammad membawa ajaran Islam ke kota Taif. Bagaimana yang dilakukan oleh penduduk suku Saqif di kota Taif? Hadir Nabi Muhammad mi. Watée troh keunan, neumé Islam 10 uroe Nabi deungon Zaid bin Haritsah hana soe deungoe. Karena orang-orang suku Saqif sudah terprovokasi. Watée nyan troh Nabi Muhammad geupeugah bak ureuëng A hana ideungoe, bak si B hana ideungoe. Singkat cerita, bak uroe keu-10, geubeudôh Nabi deungon Zaid bin Haritsah, geukheun, "Ya sahabatku, mari kita pulang. Kenapa? Hana ureuëng teurimong tanyoe hinoe." Sehingga Nabi neubeudôh neuk woe. Watée neuneuk woe Nabi iteupeue lé raja suku Saqif. Ikheun, "Muhammad ingin pulang. Ceugal dia." Beudôh raja suku Saqif nyang na di kota Taif, meureumpok ngon Muhammad. "Ya wahai Muhammad, engkau datang tidak kami undang. Engkau pulang harus membawa imbalan supaya engkau teringat tidak akan kembali ke kota Taif ini." Peue nyang teujadi, mi meutuwah aduen adoe nyang lôn tuan peumulia? Nabi neubeudôh neuneuk woe, hana pilehan laén, cuma na saboh lorong. Saat itu, iudong aneuëk agam-agam, aneuëk pemuda-pemuda yang sangat besar tubuhnya, tegap tubuhnya, bak jaroe awaknyan na batée saboh-saboh ubé, saboh boh su. Idong aneuëk muda tersebut, ikheun lé raja suku Saqif, "Lemparkan ke wajah Muhammad." Seraya watée nyan batée ipo teuh muka Nabi. Keunong bak muka Nabi. Watée nyan teuhale, watée gohlom balek wajah Nabi bak posisi semula, ka trok batée rot uneuen. Ru darah. Ci neubayangkan, tanyoe sang seumu udeb hana pernah cobaan lagée nyan. Icruk lé ureuëng ngon batée raya saboh genggam, satu gepal, tapi Nabi Muhammad pernah merasakan hal tersebut. Peue meumada óh nan? Tidak, dihujani tuboh Nabi dengan batu yang sangat besar. Saboh kisah, itulak dari likot meulungkop Nabi ukeue. Keurikil cincu-cincu mi. Meunyoe batée hideh dia, meunyoe batée bak tanyoe taut tuboh iteubiet kalang. Batée di Arab itot lé uroe, ulôn tuan kali pernah umrah menyaksikan bagaimana gersangnya di sana. Meunyoe tacok batée tapleue bak tuboh teuh, iteubiet darah mi meutuwah. Tapi Nabi Muhammad merasakan hujan batu saat beliau meninggalkan kota Taif. Watée nyan kiban umpama teungku, lam kitab nyang lôn tuan baca, Nabi Muhammad menggunakan baju putih. Beliau memang selalu menggunakan baju putih. Baju putihnya Nabi Muhammad berubah menjadi warna merah. Kiban contoh teungku, lagée ureuëng geutreun u blang mi. Geutreun u blang geuseumula, meulabô ngon leuhop geuék ateueh keramik, pasti tinggai kuto nyan. Lagée nyan kheueh Nabi Muhammad jameun watée neukeubah suku Saqif di kota Taif. Selanjutnya Nabi meninggalkan, setiba Nabi di belakang bukit Taif, di belakang gerbang kota Taif. Saat itu watée nyan Nabi meuleupop teuduek geuh. Han ék lé neujak karena darah bercucuran. Trok malaikat penjaga gunung Taif, neutreun bak Nabi Muhammad, neukheun, "Ya Muhammad, wahai Muhammad kekasih Allah, aku melihat bagaimana kejamnya suku Saqif melempari dirimu dengan batu yang sangat besar. Hari ini, angkatlah tanganmu ke langit." Beuet jaroe, ya Rasulullah. Keupeue malaikat? Lakée bak Allah Taala gunong nyang teuh nyang lôn rom kepada suku Saqif yang tidak tahu sopan santun terhadap dirimu. Neujaweueb lé Nabi, "Bék malaikat. "Wa hum qaumun la ya'lamun." Mereka adalah golongan-golongan yang tidak tahu dengan keberadaan diriku. Sehingga neumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, neupeulahé di Taif nyoe ureuëng-ureuëng nyang peukong Islam keumbali." Nyan Nabi Muhammad ikhlas dalam neumé ajaran is. Meunyoe teukeudi bak tanyoe ikheun lé malaikat mi. Maksud teukeudi teungoh neudakwah, teungoh seumeubeuet, ijak ureuëng itrok batée, keunong bak ulée neuro darah. Geujak malaikat geutanyong, "Nyoe Teungku Taufik, gunong teuh?" Malaikat, "Gunong jih, gunong jih, gunong jih, gunong jih, gunong jih," han sép ngon jaroe ngon gatéh tanyoe. Lungkop keu awaknyan mandum. Nyan akhlak tanyoe. Nabi tidak demikian. Itu contoh sebagai salah satu jawabannya, Nabi Muhammad ikhlas dalam membawa ajaran Islam. Oleh yang terbukti jelas, Nabi Muhammad keikhlasan beliau untuk umat sangat luar biasa mi. Neudeungoe 5 minit tu. Nabi Muhammad dalam bak ujong kitab Ihya Ulumuddin, dalam kitab Majalisus Sunniyah, dalam kitab Mursyidil Amin, menyampaikan bahwa Nabi Muhammad sangat ikhlas berjuang untuk umatnya. Watée keuneuk wafeuet Nabi watée nyan, neukheun bak malaikat Jibril, tron Jibril sigohlom trok malaikat Izrail, neukheun bak Jibril, "Peue atra nyang geutanyong?" Watée nyan hana geutanyong Aisyah, hana geutanyong Fatimah. Soe nyang geutanyong? "Man li ummati ba'di." Kalimat nyan tareumpok dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin, dalam kitab Ihya Ulumuddin, neukheun lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, man li ummati ba'di?" Soe nyang uroh umat lôn? Soe nyang jaga umat lôn? Óh lheueh lôn wafeuet, óh lheueh lôn lôn woe bak Allah Taala, ci tanyong sigoe Jibril bak Allah. Nabi sampoe keuneuk wafeuet mantong geuingat geutanyoe. Óh lheueh nyan geukheun bak Ibnu Mas'ud, "Ya sahabatku, bahagialah kalian, marhaban bikum, bahagialah kalian. Allah akan menjaga kalian, Allah akan melindungi kalian. Sampaikan kepada umat-umat setelahku. Aku sampaikan salam kepada seluruh sahabatku dan lôn peutrok saleuem kepada ureuëng-ureuëng nyang tamong dalam agama nyoe eunteuk lôn meuninggai lôn woe bak Allah Taala." Artinya, Nabi ka lheueh geutitép saleuem keu geutanyoe mandum mi. Jameun geupeugah bak Ibnu Mas'ud dan sahabatnya, "Sampaikan salam kepada orang-orang yang menganut agama Islam setelah aku meninggal dunia." Siapa itu? Kita semua. Tanyoe mandum. Hana meumadak honan mi. Beudôh geukheun lé Jibril geusampaikan bak Nabi. Watée nyan Nabi trok beurita bahwa Allah ka geupreh keuhadiran Nabi. "Ya Muhammad, Allah menunggu dirimu. Allah menunggu kehadiranmu. Malaikat sudah bersiap-siap untuk menyambut kedatanganmu di sana." Tapi Nabi Muhammad hana ruméh. Hana teukhém Nabi. Watée nyan neutanyong lé Jibril, "Pakon gata hi gundah, wahai Muhammad?" Neujaweueb lé Nabi, "Kiban umat lôn, Jibril, lheueh lôn meuninggai?" Geubeudôh geuék Jibril geupeugah bak Allah, sehingga neuwahyu, neusampaikan oleh Allah dalam hadis qudsi, "Ya Jibril, basyirhu habibi, basyir habibi ya Jibril. Sampaikan kepada kekasihku, wahai Jibril, la akhdzuluhu fi ummati. Aku tidak akan mencampakkan umatnya Nabi Muhammad." Hana seunang neulom. Óh lheueh nyan neulanjutkan lé Jibril, "Ya Muhammad, Allah juga menyampaikan, fa auhallahu ala Jibril, diwahyukan oleh Allah kepada Jibril apa yang disampaikan, 'Wahai Muhammad, engkau adalah awwalu man, engkau adalah orang yang pertama dibangkitkan oleh Allah setelah nanti tiupan sangkakala kedua.'" Nabi hana seunang. Óh lheueh nyan sambong lom lé Jibril, "Engkau sayyiduhum, engkau kepalanya para manusia, idza jumi'u, saat manusia itu dikumpulkan di padang mahsyar." Nabi hana ruméh. Nyang teurakhir neukheun lé Jibril, "Basyirhu ya Jibril." Geupeugah lé Jibril bak Nabi, "Ya Muhammad, Allah menyampaikan, 'Innal jannata muharramatun 'alal umam hatta tadkhuluha ummatu.' Syurga nyoe lôn peuhareuem, wahai Jibril, peugah bak Muhammad, 'hatta tadkhuluha ummatu,' sehingga umat Muhammad tamong dalam syurga. Watée lheueh neudeungoe kalimat nyan mi meutuwah, geukheun lé Nabi, "Al-an, jinoe, qad qarrat aini." Lôn geumbira, lôn ka seunang, ka tho ie mata lôn, wahai Jibril. Nabi keuneuk wafeuet mi meutuwah sangat ikhlas berjuang kepada umatnya. Hana neuingat kepada Siti Aisyah, hana neuingat kepada Ali bin Abi Thalib, kepada Abu Bakar, kepada Fatimah, kepada Hasan dan Husain. Tetapi lagi-lagi yang disebutkan di kalimatnya, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Watée Fatimah merasa sedih, watée neuteupeue lé Fatimah, "Aneuk, nyoe ka trok ureuëng peupisah keuhidupan geutanyoe, aneuk." Geuklik Fatimah, geukheun lé Nabi, "Peutoe punyueng gata ngon abah lôn, aneuk." Geubeudôh Fatimah geupeutoe, geukheun lé Nabi, "Neuk, teunang, bék klik gata, aneuk." "Keujeuet, Ayah, lôn meudoá bak Allah. Lheueh wafeuet lôn, gata nyang phon seutôt dari kategori keuluwarga lôn. Insya Allah tanyoe akan tameurumpok dalam syurganya Allah." Heh, neukheun Fatimah. Dum Fatimah aneuk neuk, watée sedih mampu neubalikkan kesedihannya dengan tawanya, dengan senyumannya. Tapi Nabi tidak merasa senang sebelum neubri jaminan lé Allah Taala. Kepada siapa? Kepada umatnya. Termasuk tanyoe mandum mi. Lôn, droeneuh, geutanyoe mandum nyang na di uram jalan nyoe. Ka lheueh geukheun lé Nabi, "Ya Allah, jinoe lôn barô seunang. Qad qarrat aini, barô tho ie mata lôn." Pakon? Karena ka geujok jaminan lé Allah Taala untuk geupeutamong umat dalam syurga. Maka malam nyoe lôn tanyong, beujeuet keu jawaban bagi pribadi droeneuh maséng-maséng. Dum na ka perjuangan tanyoe kepada Nabi terhadap agama yang ditinggalkan oleh Nabi? Leubeh-leubeh dalam masa kontestasi politik nyoe mi meutuwah, neupiléh peumimpin nyang toe deungon keuhidupan Nabi, nyang akan geusatok lagée Nabi, nyang akan geujalankan amanah lagée Nabi, dan lé geutanyoe pun beutatem satok droe teuh untuk tapeutimang agama nyang geutinggalkan oleh Nabi Muhammad. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbée, ban bungong layée hana leubeh ka mala. Ban Nabi neukheun, di ulôn nyoe keuneuk wafeuet, karab ngon sukreut nyawöng malaikat ba. Ban bandum sahbat dum ka tagoe, sare neurô ie mata, langét ngon bumoe rasa hanco, duroe dum asoe donya Rasulullah meuninggai donya. Tamong Fatimah, Rasul neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoe jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa, Rasulullah meuninggai donya.